sommes très heureux d'accueillir aujourd'hui Eva Darlan à la librairie Sorams Comédie pour eh bien, la première séance de dédicace depuis plus d'un an et demi maintenant. Voilà. C'est incroyable. Donc c'est un vrai plaisir de vous avoir parmi nous. Et Eva, bonjour. croyez bien que c'est un vrai plaisir pour moi de revenir à la vie quand même. Hein. Incroyable. Donc nous accueillons Eva à l'occasion de la sortie de son dernier ouvrage, Les Bruits du cœur, aux éditions Kalman-Levy. Donc Eva, on va rentrer tout de suite dans le vif du sujet. Racontez-nous un petit peu la genèse du roman. Comment est née l'histoire de Marie? Je voulais parler d'une femme qui tombe et qui se relève. Voilà. Ça, c'est le grand... mais le grand schéma, mais à l'intérieur de ça, alors après, ça a été compliqué. Pourquoi elle tombe, comment, avec qui, pour quelles raisons. Donc, voilà, je vais d'abord la mettre en échec. Une des grandes définitions des femmes en général, c'est qu'elles n'ont pas confiance en elles. Hein. Les femmes n'ont pas confiance en elles. Donc, je me suis dit, bon, bah, allez, je vais un petit peu augmenter ce manque de confiance par le ressenti qu'elle a qu'à chaque fois qu'elle bouge, ça marche pas, donc elle pense que ça vient d'elle. Elle pense que ça vient d'elle, elle n'est pas en confiance et elle va d'échec en échec comme ça. Elle n'a pas de mec, elle est artiste peintre, elle veut être peintre, elle est très douée pour ça. Or, ça ne marche pas, donc elle travaille dans la pub. Voilà, sa meilleure amie, et elle a l'air de tout réussir. Elle a choisi de ne pas travailler, elle vit avec... elle est mariée, elle a 3 enfants, elle passe sa vie très simple, mais tout de même toujours dans la joie. Et Marie va mal, Camille l'aide. Et au début, je voulais raconter l'histoire surtout de 2 femmes, d'une amitié entre 2 femmes. Et puis, je me suis rendu compte que cette amitié était trop lisse pour être honnête. Et j'ai préféré la rendre avec plus d'aspérité. Et en fait, comme Marie va mal, et Camille est toujours là pour la sauver. Après tout, je me suis demandé si c'était pas une sorte d'emprise aussi, comme il en existe parfois dans les couples. Et ben voilà, là c'est un couple d'amis et la perversité n'est pas l'apanage des hommes, bien qu'elle soit majoritairement masculine, mais ce n'est pas l'apanage des hommes. Donc il y a des femmes perverses. Est-ce que Camille l'est? Voilà, est-ce que c'est bizarre qu'elle soit toujours là quand l'autre va mal, quoi. Donc voilà, j'ai voulu remettre ça en cause. En question, et puis Marie va aller très très loin dans la douleur par une perte dont j'ai voulu parler, dont on ne parle jamais non plus. Elle perd son enfant à la naissance. Elle avait été diagnostiquée stérile par cause de malformation congénitale. Et puis, voilà, pour bien dire aussi que les médecins ne savent pas tout, même peut-être pas grand-chose. Elle tombe enceinte de cet homme qu'elle enfin aime, qu'elle enfin adore. Elle quitte tout pour aller vivre avec lui en Camargue. Donc voilà, c'est le début déjà de mon installation dans la région, mon installation littéraire dans la région. Et donc voilà, et à partir de ce choc absolument inhumain et invivable, Marie, de perte de son enfant, elle va couler, mais elle va se laisser couler, mais alors dans les grandes largeurs, quoi. Hein. Elle va tout quitter, elle va se laisser porter par rien, par le souffle je sais pas, elle a plus d'argent, elle a plus rien, elle a plus de maison, elle vit dans sa voiture, puis un jour elle a plus d'essence, donc elle vit dans la rue, et puis enfin bon voilà. C'est la descente aux enfers. C'est la dégringolade jusqu'au bout du bout. Et une fois qu'elle est bien à terre, là elle peut se relever. C'est dingue, hein. Je dis c'est dingue comme si elle existait, parce que c'est comme ça que ça marche pour beaucoup. Je souhaite que ça marche comme ça pour tous. Malheureusement, pas trop. Mais quand on est au fond, eh bien, soit il y a le coup de talon au fond de la piscine, soit on peut accepter des mains tendues. Exactement. Voilà. Mais il faut quand même déjà avoir beaucoup d'humilité, avoir plus rien, être dans le dénuement des sentiments aussi pour pouvoir accepter une main tendue. Ne plus avoir d'orgueil, ne plus avoir juste accepter l'autre tel qu'il est. Et Marie va pouvoir
trouver enfin l'amour, le respect, un être qui se dédie à elle et se retrouver aussi. Et se retrouver surtout, et peut-être se trouver. Oui. Vous savez, il y a quelque chose, c'est que quand j'ai écrit le bouquin, parce que j'ai pas su ce que j'écrivais, je savais l'itinéraire, je savais qu'il allait y avoir des heures et tout ça, mais je ne savais pas, j'ai pas su ce que j'écrivais. Et une fois que je l'ai terminé, et puis qu'il est devenu physique, j'ai demandé à mes amis, j'ai dit, mais qu'est-ce que c'est que ce truc? J'ai écrit quoi là? C'est quoi? Ça veut dire quoi? Mais j'étais paumée, quoi. J'étais complètement zorglubée, je savais pas. Et c'est mes amis qui m'ont dit ce que c'était. Et j'ai compris, il m'a fallu encore un peu de temps pour comprendre que c'était à vrai dire, je ne l'ai pas fait exprès, un parcours initiatique vers soi-même. Se défaire de tout pour arriver à son essentiel, à son essence. Voilà, donc c'est une longue réponse pour une courte question. Non, mais on est là pour vous entendre en même temps. Et bon, dans le roman, qui se passe en grande partie dans la région, on voit les Saintes-Maries et la Camargue, qui a une importance non négligeable, Montpellier, Emmaüs à Saint-Onès, La Malou-les-Bains. Alors, pourquoi cette région? Dans l'histoire du livre, elle est allée se réfugier dans la maison de son enfance, mais qui est à La Malou-les-Bains. Mais la Camargue, je trouve ça d'une beauté inouïe. Je trouve que ce n'est jamais le lieu d'une histoire. Hein. Voilà, on part en Indonésie, en Amérique latine et tout ça, mais la Camargue, mais c'est un pays incroyable. Moi, je ne connais pas les codes de la Camargue. C'est ailleurs. C'est comme si c'était un pays étranger en France. Donc, j'arrive là, je comprends rien au paysage. Je vois des animaux que je ne connais pas, des gens qui passent leur vie sur des chevaux, sur des taureaux. Voilà, je comprends rien quand j'arrive. Et je me dis, c'est magnifique, quoi. C'est d'un romanesque, c'est d'une beauté, la Camargue. Il faut que ça se passe en Camargue. C'est trop hors du temps. Pas hors du temps, bien sûr, pas pour ceux qui y vivent, mais pour moi qui débarque en Camargue, je me dis, mais ça a toujours été comme ça, quoi. Quelle merveille. On dirait que c'est intouché. Et je voulais vraiment cette force. Voilà, elle est attirée par ça, elle reste là. Voilà, elle reste. L'aspect sauvage aussi de la région. Mais oui, l'aspect sauvage de la région, et donc forcément des gens. Des gens, tout à fait. Dans les gens d'un homme. Tout à fait. On sent tout au long du roman, si ce n'est une rage, en tout cas une sorte d'indignation, enfin une capacité à l'indignation et à la... De l'auteur, vous voulez dire? Oui. Dans l'écriture, hein. Oui. Pas dans le caractère de Marie, qui va finir malgré tout par s'indigner à un moment, mais en tout cas dans l'écriture, dans les messages que vous voulez faire passer à travers l'histoire de Marie, on sent une indignation. Est-ce que vous êtes un peu comme Stéphane Hessel dans la capacité de s'indigner toujours et encore? On dirait que c'est même pas une indignation, je suis comme ça. C'est même pas, je sais pas comment dire. C'est-à-dire que ça me constitue. Oui. Je ne supporte pas de voir des différences, je ne supporte pas l'inégalité. Je ne supporte pas le désarroi de certains pendant que d'autres se repaissent de toute chose sans jeter un œil en bas. C'est insupportable. Ça m'est insupportable. Je crois savoir d'où ça vient, mais il n'empêche que ça me constitue. Je ne peux pas passer près de quelque chose sans trouver ça inacceptable. Et si je peux faire quelque chose pour que ce soit un petit peu moins inacceptable, ou que du moins partager cette indignation et puis essayer de faire avancer les choses à ma façon, quoi, à mon niveau. Oui, bien sûr, oui, ça me constitue l'indignation, oui, ça c'est clair. Oui. Mais l'indignation toute seule, ça sert à rien, parce qu'on est tous indignés, à vrai dire. Quand on voit sur Facebook, justement, à un moment, je le dis, quand on voit sur Facebook la chasse aux orang-outans, on fait « Oh, c'est affreux! Ah, je like et je partage. Et puis, faut signer la pétition. Hein. » Bon, voilà, maintenant je vais aller regarder la télé.
Il y a eu une petite indignation là-dedans, mais qui sert à quoi? À se conforter. Donc, il faut faire attention à ça. Il faut s'indigner, oui, mais il faut que ça débouche sur des actes. Sur des actions concrètes. Sinon, ça ne sert à rien. On est indigné chacun dans nos milieux en prenant l'apéro. Ça ne va pas du tout, ça. Et je m'indigne contre ça. Ça permet quand même une certaine prise de conscience, malgré tout, de dénoncer, non? Je sais pas, ça peut aussi faire, oui, quand on est de bonne foi et qu'on agit par la suite. Mais sinon, c'est la prise de conscience qu'on est quelqu'un de formidable parce qu'on s'est indigné aussi. Mais l'indignation, moi, ce que je crois, c'est que plus on la partage, plus on partage plus on pointe les inégalités, plus on pointe le scandale de la misère, le scandale des différences, on va peut-être toucher plus de gens et peut-être que la population va pouvoir se rendre compte de certaines choses qui passent inaperçues quand on court après le métro, le boulot, les enfants. Et ça peut peut-être se transformer en poids, et ce poids peut peut-être se transformer en pression sur les dirigeants qui font des lois et qui peut-être après redescendent et s'appliquent dans la population. Voilà. Sinon, l'indignation n'est pas, c'est pas assez confortable en même temps, l'indignation. Voilà. Bon, Eva, merci beaucoup. C'était un plaisir de pouvoir vous accueillir ici à la librairie. Merci Maintenant, beaucoup. on va partir en séance de dédicace. Oui. Et vous allez pouvoir, j'espère pouvoir rencontrer vos lecteurs. Merci à tous et à très bientôt. Merci Eva. Merci Arnaud.